Munchumu urigende bono tigankwalgania bagenda teko ya sangrea chinsemo aho batumaina yagende tokolekana semambi ya bono gona ndi ase ntunde ya kabere maika yoko enda so mutumo komo kana chika kokote bya buli tanga ni bunali tukolia njogo twaro mogani oyibono onte otendete asensemo yogonchereria Kwe Rire mangana weather mangana climate change oyibono tojo kwanira senchera ya bene anaso goncherera Kwe Rire ne chinsemo ime yorongoro gusi ndi tokayo turatwale mburansemo kichebe chiko twale mbure nyinge nsemo kichebe chiko twale mbure kiki kibwente gokorwa gatia yanda mange aito chokwa na litukulia lero anasema mbi yabono wetira Ndizi TV obwansubo mugusi wono emase mukima gota sanga na gokwana mange tikamwalgani mogani ni bweli tuko oyibono wikire ase studio chinse chikabono chiabono mambia eritora sanga monere aneka tokuligiria mangana yerire gonchore Kwe Rire climate change to wata mangana weather ebintu nebinge tochokwana anane ime yorogongoro itura gusi anase county ya Kisema semo tiamwalgani mogani bweli tuko karibu sana naende eigwenka me Ndizi TV asefade yumuligereria Ndizi TV na bugutumia kamera yote bana kyokorokwa tumagosanga mange karibu sana wakire mwenspi abagusi wa minto chinsema chonspi chense gusi na chinsema chinda yao jengo kwana ngoro kwa Henry Maringo Sese nigonde county director sensema ya national government otenete Rire weather and climate andake asenseme korabere emyaka engani na kiasenseme asobokoreri obwa kisigaiga na bera emyaka 5 na almost 5 years. Yes masemo tengo turigererie ensemo yerire weather ninki kwanza aso umuntu tutamaitira bagana kirire inkimo kwani gore yerire Rire sege songo tokotebanga weather ni atmospheric changes of a place at a certain time or within a certain time. Ogoonchoreria gose okororekana na ki ense okororekana gose na kiri tukori kororekana korengana na ki ense moyo mogaso na kiere obokendo liberera embeo na kiri tukori homa tengo nyarorenga kinere goikatwata bana wiki ya bere embeo wiki ya bere yumugaso nko nyarekanere okuno Kwe Rire bona ligande togonchoreria so weather inero Rire togoteba na kiri tukerire mnabona na kiri tukerire mnabona iskaria na ranga mbeo teri nyinge mono tugoroka calm weather na ndaka mugaso karorekanere togoroka sunny weather ngai sunny weather ingayire igere igaiga stogo kwanira bona samushanya kwa sole kise mochanya kwa goikote base wakwanira Rire ryo chinsairenga so ne nase na ningikende dor kolengana ne Rire yes andake amasayemo tumanyango ase county ya Kisii ananekero mu kuligereria amatuka maega twabe tugotwara mugaso twatwara Rire ngonyana mu kumanyumu umugusia sobwa galena goikeranga kigete twaro murakera goikeranga kigete tware gento gete nakimoko romwakera nyaya ana kimoko romanyana abali bibeito nabantu beito bamanyire go chimotwa ngikere ngomanya tole na Kirire rigo chikoba mambi na kirigo chikoba ambi na kirigo chikoba ose ese birogete tokoroka season ebiro ne season ye tokoroka kerere wetani mutienye yomo etokoteba ebine biro se season munabone kere mutienye ya Rire mutienye gatatu yo kana yo gatano ikagana mako yo sta biarenge ebiro biembure nyinge tokoroka long range season arabundire nando gotanga ebiro biemburenge tokoroka short range season ikoba October mutienye 10 embure yanke ekatote embure yanke ne yego tulimo wiki yarate gotwa ekatote embure yanke gongenchana embrenke etokorete muna nogo comparison muna nogo ogo pimania embure nyinge nenge enke ebiro kereke ebiro biembura embure ye kuma chikoba continue kora comparison ekero koye compare ye embeo ye ebire mini embura ye ebire bitambe ebire bike ose long rain season na short rain season kwanyora short rain season ose biro biria mbure gotwa kokororange egotwenke yake koye kombe koye ngani neri gotwa January March April May yeah ndo what a climate yes
anda kena kira tebe climate ya somo gusia na ki ekeningi to kwana climate kera to goteba garo to wata liberera yes muna bone climate to goteba nga climate ni average weather conditions of a place for a long period of time about at least 30 years ekero kwa ligererie na Kirire lire asigete kwa mfano Kisii County chinga ki emyaka 30 gekoera kwarora na ki onye nembora na ki atwete kwa like average yae na ki omugasorenge guseriberera kwa like average pressure na ki yare kere kwa like average ye timati average na kitwa yani kukwara na ki igo yatwete ase birengo bibia gati nigo birengo bibia gati so kwa like ni myaka 30 kwa rebire usina kiere na kimbura yatwete ase myaka 30 yaerire average so kome gotebe inere climate kya gusi ndabone climate kya gusi mbrango lekanere ngotwere mono kwa chinse machinde ase bono climate kya gusi na kikere bono ekore myaka 30 yare yaetire yeah so climate kya gusi climate is changing or has changed muna yare ngikale teri bono iga chinga kumuna embura to kanyolere chinga kya kale abone ile to about ase bono me yagusigere nyinga oseni ga gokya imiyagusi chinse monjire ya keire chinse monjire ya bere nyingi so ikobwati gel chinse manande chire to about na toko within gusi lakini tuteba asegete mbure kala gutwe nyinge asegete mbratiyo yes ingi ge koire asegete totore mbrenke asana totore mbure nyingi asongo tro gusi yeah so kera se gusi ere to about yeah ere to about ngole twere ne chifali chikwere ne ebitunu nebitongo ingo chinchibire weda ye semeyo ose mangana yerire maitana na mangana lina lionse yasowa yeah so ngo watiere asabu na kyakolekana kayemba ya gusakorwa kayembura yali korukorwa akibonyi wora asabu na kibole na pressure ye semeyo because chi obole to bwembeo na bokogera embura yatu asegete igo aselibera lili nyinge no pressure ese ukende bole no pressure nyinge so as igeno igo chito bauti chiroro no lembuo e compound ime abakonyora to bauti chiroro so to wate to korka microclimate yeah nse moktu abere to konyore mbure nyinge ana se county ya Kisii yeah chinse momu na bono Kisii chinse monji to konyora mbure nyinge goitani chinse mochinde within Kisii yo Kenya ne Kisii County so ense momu na nyatieko ense momu na Kitutu Central bogia kumu bomurenda bobas chache machoge bas bobaracho sameta mukwerero ibeno bobas boitangale bochi tendere yes chize mecho ichikuma chikonyora munabono ase chinga kichie mbure nyinge ichikuma chikonyora average yembura ange 600 to 650 millimeters ebone kare ebirengo ni biwango ne kare kiemburenge omutinyo komimba ko yukumana kabire chikuma chikonyora between 415 to 500 millimeters chinse mechi ele vengi yembure bwente go tokase bwente ko ba go kachi millimeterenga tano mo level chinse mechi chonspi essence mo gusi generally embure go toro average linigere mburengia yes ingia sana so toko kombe Kisii na county chinde we are far ahead iko chinse mechi kwatebire na chika andake chikonyole mbure nyinge ekere mbure Gusii yes nse mukichiria chiaroka nigo twara embure nke muno ekerona ekerto gwate mbura Gusiga so akera go kombea se chinse mo mbali cha Kisii ense mo muna nyamasibi ese momu na masimba nya cheki yesusu kiamo kama ichuni chinse mo chire karango ligereria se emabu yane ya Kisii County ngoro ngakera chingaki mbura yabe ko machiko wanse kera go kombea se kera ko lengani chinse mo chinde china go tebi chinse momu ne chibono se chingaki muna ebiro bya March April May buyembure nyinge omutinyo gatatu yo kana yo gatano ebichi kuma chikonyora 500 to 550 millimeters kero kombete na bali bandi chinse mo chena bate chikonyora 600 to 650
kereke mbulenke chinseme chinabatebi chikonyora 330 331 to 351 millimeters ekere chinde chikonyora 415 to 500 yes iko chinseme chi masimba nyacheki gesusu ine nseme litogotebana yara kwa no murakera ne chinsemo chibanta ko bachimurakera yes na jijiko affected saidi na jijiko kuno mono iko murakera isigo chabuna bono chinsemo chia masimba nyamasibi gesusu kiamukama ichuni nyacheki yes chinseme ichio na chichira abasabe aso umurakera isigo umurakera ngo chore gusi ewo hakaro mwarige chinseme ichi mwara ngate ne chinsemo chiro chie kwende mbungali ya nyali bali ndocha yes echirense meyemo inki mwa korere bune serikali ko ne kine chinseme ya na nyali bali gusi eyo kumachikorokana gutwale mbrenke imitambo kire mwa bigire ko ne kina chinseme ichi na chiro chio abali mibale nseme eyo ngubekana bali na bali myabara assembly sana liswali elimuno iligo soa sensemo ya department ya agriculture mono lakini sensemo ya ne sensemo ya ne kwa tole serikali lakini tukiraba ntewa ile chukumu mbali njege ntongo kora oba woni ande kera chingaki kere wiki ngurwande focus kara tore nkora tore kire wiki aria ngurwara robot every week robot ngurwara every wiki rero embure gutuga ngora tore gukuru ande natebanga chingaki kabireji mo consult ya abatalamu ba agriculture se babalimi kiagera nso ikwerende ate sesa ya no mondo werire kirana kujibade baise abalimi so ngotekitore iga sene no kone kinaki watebiria abalimi n'abantu bonse naki wiki gete tubwate gento gete emburu mutinyi gete nero gosete erinde bakora consultation kurwa sabate ne abo bisaba agriculture ngito bwento simeke yes andake ogotwara ko ino bwa mate nense mo wekero materiire no bulimi bunarongorwa gusi ine bintu bwente kokole gasi obwamo sana yes andake mwabwata nense mo yo bulimi mwate bana bona nense meria nerense inkikire turakore kokonya bali bense meyo so ige tomanyite kegenda takorekana eno nyetin tindi mo agriculture ni maitenga chi serikali nenda kolega sienne sana muna bono kokora gento koruka climate smart agriculture ya o lemi kero tumiete ikwerende ya agriculture information sorry ya weather kero tumiete weather information okoro bolemi ko manyitengi okora yokora kere mate wetingi mbule ne chikobenke amanyanga kere mbule renge kitobwene takokora ba device ba semia balemi babatebinga chinga kechi simeka chindagera chirega taga ni timbura nyingi kere mbulere nyingi nabatebinga mbulere chikobe nyingi igana ngi mwene takokora bamanyitege ntwa gakora bamanya batebya balemi chimokole iga rosi metaro kora this kora iga mangane chingoko kora iga bakora vaccination sales chingoko samarwire bali agocha kolengana nembura kerere nyingi sekererenge bamanyitene kiwakora so onye ne chinswe mangane chinswe bamanyitenga kere mukokoro monane abogora ire chinsu chiriso ba device igongo kora tolegente tokoroka participatory scenario planning to come up with advisories to advise our andake maite ekinenge ntomokorenga buna neche kobaigo yes morenga neche kobaigo teba ntorenge neche kobaigo tekirana exactly lakini probability yokoba ere over 90%. Lakini probability yanke na vera anyorekane kero kende muna wako lete kwende kuna some slight changes kidogo lakini percentage nene pake buna mwate bete na mwate ne mbura ne chikotua tote between 600 to 650 yes ne wegerabe slight 580 ebintu bikego kidogo sana kwende liere yange kabisa munora tebe muno mwenyekiti alijana tengo morwairo yondo jenga hawezi kumaliza hii siku anaweza kuambia around saa 8 saa 9 lakini utakuta anafika saa 11 saa 11 kidogo
Mwisho muligire bono ni gotorena Ndrisese oyibono teneto mu director sensemo yerire me county ya Kisii ekra bona atebire buna chinse monchiro aimo orogongo rwa gusiana se county ya Kisii torre bono asama tukamange mburani twakonyora chiro chinigo imbulerense ekero ligito bwate akamurakera gake chinsembe chigo kunu mono ane chinsemo chiri chia masimba chinsemo chia nyacheki chinsemo chia gezusu chinsemo chia ichuni ngati chinsemo chiri chigo chia basabe mono asokunyara andake go tanyora embure enyinge eikeje nimate nkoro robot mukamurikira chinsemo ao anankoro na so robot rolengo tebole ensemo ya keroka asegete mbura netwe ensemo ya asegete mbura teri gotwa timate na abali minko ira bara mangana ya konyera serious na robot waruwe tetubwa tia mangana ya ruwe gonte ibale abali mie bange ngo interact tole nabo ahora nguruse to singiwo ire abantu mwake bale abasani abange workmates media muna ye na abande mbali ngakera bale ndenga sese muna watu tebeti na waya beto unlike before na yakabire korukale wakatayo nga asenigete na stu nini yende there but squeezy adanga kolengana ne muna mawondebi wanda banga denga simbaya ngobere munango ngeka kantu akayule na utabiri wali hewa anga wagrego mwate murango tukeli mburaki weka brateyo fono no kale tofauti nero kero kurwa utabiri ya sake na Kisii na sake county ekero kurwa utabiri ye Kenya ngima abere tofauti sana kero kurwa Kenya ngima Kisii ere adult gantaga sini egaro kolgeri western ngima western region eye kabete Kakamega wa Busia Kisumu Kericho mpaka Nakuru iwono western parts of East Rift Valley onye ni eastern yonspi southeastern Taita Taveta all that so ekabeta sana ne tokonyara kwa specific so na kiare kogera twakwana kwaganya sole kumbe mbura ya twete because yetwate microclimates yes Munju muligire bono una twasangire go bono tikatoka ndo mutumo komo Kenya to koira nantu chiko sangana boy ganyara gutumanyina ki Ogoonchoreria Kwe Rire mechano ki kwaletera sero gongorwa gusi Ogoonchoreria Kwe Rire intira ki gwa konyire imeje county ya Kisii anike ke balenga tiko chiko ikerania anebuna sensemeri ko sensemo yerire achindo chenche chia kamirista bwati mache chindo chibwata macha sanara macha tali aneno kubwata kana waki ganyara kurwa basengwa yewe matumanyimu na ingi to bwento kole buna intumo gusin eliko aneke no Ogoonchoreria Kwe Rire ngo ikole tomo enda garangochera yaura na maino go snowbulimo anyara go tubekera sobwa kana tumanyibuna Ogoonchoreria Kwe Rire naki kwanyarire go koleta ogokinia go soko ira nanse ananase ensemo yendagira ime iyoro gongoro chura gusi anane ase county ya Kisii to sikagenda go tubwatu go tena semeli mtandao ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital na biko bona semeli ya YouTube na boko tubwatu na Ndizi TV News eliwono nyara kumanya manga ya kalotore bono no director tenete ensemo yerire menye county ya Kisii Ndrisese oitogo sanganera asemambi ya bono goitera Ndizi TV nyara mache toska Ndizi TV Obwansu Bwomogusi Enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwalia gutumika maryogo yemete amarwiri buna asthma arthritis gusoko bimba kwa maboko namagoro fibroids diabetes gusoburwiri bw'isukari cancer chonsi libido obuboro burwiri bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwiri yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigire duto koereza buno rwarite wata tebina yiga buna boti bikorara gabungo igundo bobe igabuge tugete na gintu gete ngokorekana kiri ekara twanyorre twakorire tokonyora umurwiro oyo atakire gukora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwata abanyagitari bakora massage
na boku mwakiresimi omu director bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo ase namba enoti isano na ibere isano nemo kianda ibere inya isano gosumurikire email gochia info@tenaciousherbal.co.ke Waigo na boku batalira ase nsemo ya Kisi Jogo ase barai kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ububweni uregene Kisi County Anchiri Oyongo abegafana Omoske Manson Oyongo Nyamweya oyokubolia ekiroge kiga ky'obugavana wetera ase kiama gya KNC alama yaye ere kibungo nigebe kirange kigima gochiko kodemeremo ekerora mochore koba egavana yao gati yaria aroberetigo chikokorera ayo momenyi we county ya Kisii ngamo na ase Ogoonchoreria na chikoene kianga asa tukiragia yogokorera Ogoonchoreria abasae tibaratigara maega na chikoene kianga amaganio abo ao obeire gakuyarigereria Oyongo agende county atoletere amagenderero atoletere biashara biratokonye buna basae atogotebanga oburayi bono tetoboira somuge omurayi oyo ito Manson Oyongo ikiagenero atokonye atoroseri chipara guchi mashinani mari nonyera mangana yo gwakana chi school fees chi basari igota bwati kounderi konde wens nabo igasense ya mache na arigererie amache atokire kero momenyi anyora amache nensemo ye chisemi boigo na chikoena na chibasari asabana baria batari kwenyara ase obo chenu na arigererie chinyagitari asokoenekia amariogo n'abanyagitari mbararo boigo komesia chipara ase nchero gochibeka elami gati yayande amange moko mbwatesi ebe count ninyerende nyebage buya kere nyomba kera mariogo chipara chitoke amache mbaletere kyosia amache nchiroro so tiamba teriga yasaba kunechi nkoro chino tare 9 mwakiro Oyongo obugavana aka ekura yao ase Manson Oyongo Nyamweya eliwo kinia magendero ase county ya Kisii obasa momba disho obugavana obotaka boke korwe mechi yeito Chipara turambulire Nyagitari atoigorire Chipasari inkwe gutore Bimo no monchu murigana ndebono twerena sentunde ya kabere ni maito nambale bagende togotobwate gwetera sensemo yemtandana boigana bokoliko jumbe yo monchu murigereria agoetera ase enamba ergabo skin lame kyombasa koroche nsemo chirichi amoro amagana yembura ninki ekogera aba aserire umudra ukubodi gaiga ayakona lame kyombasa musa umale ngaya korinsa chirichi ya motongo SD bocho gembo machoge chao machoga cha rode ngobolia kwana gochiase umutereni bwerire arange nigo bagototebya nga embura nera abe nyinge kolende yaba omurakero monene mono igo mamanyete kose nigo bakurigere bagukagera. Alright ngochara goto ngateri buri kwali na kobola kina bokumwiraniriya abatebandire kunyarekana gyatebe mburango chiro gotwa tegotwa yabo murakera ngona bakoboli inkiyakogera abantu batari konyona rame kyombasere ni gaboli ngiyakaramo amagana yemburago tokaserira amaswali arabuli ale nchirenge turashakiranga ababiro na bakoboli eba yo mubuli na ndire bakubutoko sema abantu berire bagoteba emburango twere tegotwa yeah so oya kurkumsa Musa nero boli yembura the other one Islamic the other one Islamic Musa ndiro goteba nga emburango twere wateba nga nande kero kende twanyara tegotwa yes chika kichinyinge sana nayo Musa kwarorere ndire go wateba nga emburane twe chinsemo totebe several places was a few places ne chinsemo chinge daraba specific nga chinseme chinge njirichi ose several places
ose chinsemo mbalimbali kwanyoranga na ole na soli tima itinga imusa kwana korwa anye kwarenge keroka kwa mfano abokoro lembura ke gotose gali keroka nyagitari ya keroka na ikole magaga igase chiro mate kwaro lembura ye ke nyagitari ya keroka ya to algo tira ya ira na go chiambura te itora deo nga keroka mbura te tweti njato ya to keroka te ya to lakini bate gotwere ti ase kwalenga at that the point ekingo nyar kanere orega mbura te gotwa mata para mate mbure go mbrango twere yeah. So according to me, I think keroke mbra ya to. No ya to anse magete njato. Ya to. At least na vera abete go twera specifically, lakini ya to. Na bokoro lembra ke go to a few meters away from you. Chi o ge kerege sinema. Chimita jinga tu oroche mbure go tu moinaria aiga sore mbate. Yeah. Ense meje ko kwa elieta gete. Tora debe mbra te tweti abo si ya to. Ya to. Ya to. Yeah. So na botora ben to very specific lakini kera to gerete at a wider range abotoro chenge mbure ina yaro kanero so ekero to te bange mburango tuira asegete osenkeroka igete go tukero na beta tukero kengima lakini tuchinse mbeta places ni keroka mekaribia hapo karibu na keroka yeah all right isemo chirange kabisa gabo ndiko korageswa injera to kora forecast yete to tumia vintage scientific to tumia vintage vingi sana kwa manyanga mbrango twere yeah all right to gotigana na yubo no tusuke mutwa asoko nyara kurige na robori goro yamagana ye mbura ndire gotwa ndra magana etari gotwa lamek lamek na wako lamek bemon sana pia ngwabori goro ye magana mbura na ki ko nyara kana magana ye mbura yatu embura yato amagena so ekere ya bere chingaki embure taratu for some time kosena onye kanyara yatule liberera lia bere nyinge mono igento tokorukanga condensation liria kwirende moisture ko condense manya korosi embura liria maralia akaroseka ago form amaralia rosika igoro saidi kubwele beria sakaroseka na kige koera aro siembura yeah so condensation ya take place at very high levels like kara magarari hapo yes naro kuboli goro ya global warming na kiogocha yeah so global warming insaka wate story ya global warming na kiakaba niye gochaka na greenhouse gases ne chimbeo chiri chikorukwa chiko pf ne greenhouse greenhouse moma ite nyomba chiri ese chinyanya greenhouse ayo bintu biro sairi chama karatasi chimumukere mega mekere so climate kia ase mali seri karatasi no bali wasimegete chai ase nari mogo simege chai mogo tonge chai so that nta to bwatra bwasinini ngoma yona tando mutumokomoke okay tumakorana omwaka bw'ekiri bw'ibere n'emirongo ibere n'ibere n'omwaka siasa n'abana siasa nigo bagukwaneke na kiria na turi konyora ribaga ryokuboria na kunenkia ekerenka cy'ugukwana igo it can tell you how far ekiamaniaji igotwara candidate nguya nkaite gwikaboniga nigo turabaruke na nigo batagete gucuka so nominations na bono umurubiri ubwekyo nigo gucyo kwa ribaga ryokuboria kurigeria na kunenkia ali bagukwana chinsemo au aseba gweta ekero mugaba na bitayire okolere rasi yayo kengiya gosema and you see what you do no what you want what you are going to do for them kila ritukoria Jumatano na Jumamosi guchakira chinsi sito nenu suchabo tukwa asugu chekomerana na inche John Kebati asetoko barigania abarahi ao na kumanyibirengeri byabo asukoreta makinderero imeyoro gonkubugusi na Kenya ngima tena hoteli ekero musani abarangi kanyo kwani ekero muntu akugata bageni boye agote binganjo bimbwata bageni aboko endo bakwani lakini tu uko igunga bantu bakoiriria ata mwe jirani yao ominyoke gwetio okubono tiritarite umurobiryo bweke umbu asetoko nengia na kumanyikirenga ebundi engia ni gyekorolekana ritu Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi.
igo twatigera sensemo ya global warming andake na bokorera umurigereria amanyeke ninki ando muchando enori mbia mono bategerari abancho aminto siba minto global warming ne issue geterene sana ni yakoletwa na greenhouse gases. Greenhouse gases ni chimbeo mbalimbali chigo PF ne greenhouse gas. Orenga dia bange baino maite greenhouse gas inget greenhouse gas mine greenhouse. Ndochiro chinyanya erosirie abekire igabya atuba chinyano chiko machia walira burure cyababya. Yes. So Maria eba conditions climatic conditions ichire contained within that place kolengana na simu no manyana tagita kokora. So again to greenhouse gases ni chimbe una carbon chlorofluorocarbons methane ne chimbe chinde mbalimbali water vapor china chiko ozone ozone gas chiko greenhouse gases. So greenhouse gases yechiga kereri bereria rure kurwa serire sorry kurwa se lisase likogwa liotrimboka liagwa ase ese se land aseliroba iga eseliroba yamanya kurwa seliroba reflected back anlira chinga kecho liberari liwenete koirana back to the space liri koira na kuchigoro lieka sigete liatugwa na greenhouse liaswiriwa na greenhouse gases liasnyutiro kuchigoro chigachije liatanga libirere gotiro kuchigoro lieka liatenna so lianyore gento gagiatenno bono tego ndigo ta kuchigoro mune greenhouse gas ndaka nyumba kali karosire greenhouse nyanya chigo sime lieka bono liatenna so chigasi chira sigete charosi gento mune blanket usichigo cover chaswiya liberera liria ndikurunze igenda iguru disire kuchigo egerense emeni muna yali so chikwere chimbechi chinyinge chikorosiwa chikoletu na carbon ye chigali embe kwere ndeli embe lego selioki elioki ya gali mbali pollution chigali chi factory chi industry ichinde chikoleta carbon dioxide. Igonto tebe na abantu bamenyetangine industry igo bare asabe mono gokunwa ne kwende buneye. Yeah, nore na abantu bare ese industry chinyinge nabono industry area Nairobi asali okonyora tubwate libre lori nyinge kubwa chinse mo chinde. Yeah. So industry chinyinge not necessarily chire in Kenya or chire in Africa, chinyinge chire in developed countries. Chire Europe, chire chinse mbali mari America, Britain, chinse chire developed. Etimona jiwati chikwere ndechiri. Jiwati chiko produce carbon nyinge. Chi factory mbali no chire developed countries. Yeah. So kere twa manyirenga kere kure liberera litararu nchirwa kogenda kuchi space chigororioka iliko accumulate yaichurerana yamanya koleta global warming. Global means all over the globe. Ensenkima liberera liacha kolengana ne chimbeo chiria chitangete liberera liria ruri kurwa selisase ligenda kuchigo ndira na kuchigoro wono litangirega wore chakwira na kuchanza yachaka koira yatigara nsaiga gekwera chimbe chichira at a certain level esi chire mune blanket chimesuria liberera likuru yarwa selisase uri kanze anditira yatira kuchigo ligotira kujiro bwene te kogenda lisire kuchigoro to space yanyoranga ndiko nyara koira no kuchigoro yareta global warming global warming. Yes. Oyo muchando monene ase into ibinga sero Kongo. Ro Africa mane chise mochino. Global warming one ne regulate climate change. So global warming liberaliria yaros ya make temperature chiawa chiregoro. So temperature ya collect changes. Aserire itokoluka climate change ogonchore kwelire wano wachaga korrekana obwatakana na global warming wano yairire ogonchore kwelire yes ogonchore kwelire okoletu na global warming masemo yango toligereri naki ogonchore kwelire mechando kigokoreta mbubu kigokoreta anene tukwana sorongorwa usi katwaregere bona lire na boli ogonchoreria gakiende yonse
ekero twatoro Ogoonchoreria Kwe Rire michando kiri koleta effects Ogoonchoreria Kwe Rire kwaletire michando mingi sana gosobuya Ogoonchoreria Kwe Rire ngoleta michando yoka no buya bwaye ubuyambaro no buyambaro ese ekero rire ria Ogoonchoreria rire rirareto murakera nkio koleta so murakera koleta chindagera cyaba chinke bonyansi chiombe cyaba ruendagera ibintu byoma na bintu binde biri bikolete no murakera Ogoonchoreria Kwe Rire nabo korarete embure nyinge tokoro severe conditions naita umurakera usembure nyinge floods nyinge embure nyinge yaletero kwete kolengana ne Ogoonchoreria Kwe Rire nkia koleta embure nyinge kusaliere chipara lira bakwanyaka koletere lightning strikes chinkoba chiaba chinyinge muna kitalinge korukale chie biashara byaba affected abantu bayiruna amaje ebintu ebinge sana bikoleto goita Ogoonchoreria Kwe Rire nore nekere Ogoonchoreria Kwe Rire kwabere amaliyo gagatokire yeke gusi boma ebiyonsi bikoleto na Ogoonchoreria Kwe Rire kati ya yande akoleto no Ogoonchoreria Kwe Rire na mange sana nigari chaba uchinyinge sana chikoleto na Ogoonchoreria Kwe Rire anda ko murigena ngani kumanya kati no nayo na ndo okereria encherere na ningi kirasareke twara ngo twatoro na be ekobora andake nabo etuge koirwa twara buna bwango ikema ko eta bantu bameto ko chinse mo chirense banyo kire ne riroba asenge nchi Ogoonchoreria Kwe Rire Ogoonchoreria Kwe Rire muna twatebire ngo nabo kokoleta rire bakwanyuka landslide mudslide Ogoonchoreria Kwe Rire nabo kokoleta marwire mbali ndabono malaria yakabere sana kusiga iga munali Ogoonchoreria Kwe Rire kwabete global warming chitembere chia goselibire likacha komenta kana gusi yaro chi mosquito chikanyoranga nabo chikonyara komenya gusi iyo malaria ekabe nyinge gusi Ogoonchoreria Kwe Rire kwaletire amarwire mbali no respiratory diseases kero kene nawe goitera no Ogoonchoreria Kwe Rire inse yakenda kendi abantu bwate asthma nini amarwire yakwayana aba mange gose yarete fumbie nyinge asthma nini kwanyara amarwire kabirayi Ogoonchoreria Kwe Rire kwaletire egento muna armyworms abantu bali bakora uburimi amakoni narakorekana atari korekana tokuruka invasive species amakoni gitatari korekana asa korekana ikiagera chinga kichi climatic conditions very favorable asokomenya kwabo igo ibindika brebyo abokonyoranga goitera so Ogoonchoreria Kwe Rire yabere bintombire bita byarenge kale tokuruka Ogoonchoreria Kwe Rire kolege tokuruka nga loss of biodiversity ni bintu mbalimbali minyama mbalimbali mimea mbalimbali bintu muna ebyotogete byakabere kale abantu bali bakale ngo byoto mosiara ebimbire biri mujaro kabere fa squeeze tinko biro sana ndira kwanyara baka mugonde gataro ko cyari cyaziyaro gataro kamono sana squeeze they are very few ebintu muna chibarara cyagatukire se zombie places there are very few. There are very few, by the way. Chibara nechinga sana. Chikongo chiro chi. There are very few also. Chiaga to kira saringe wetland. Wetland squeeze nchiyo. Yeah, so ebinte binge ama chikwere ndama karominyo gete nara karorkanire kale squeeze ya kuna. So wetera no Ogoonchoreria Kwe Rire. Ogoonchoreria Kwe Rire. Squeeze conditions ya bila ni favorable. Kolengana ne changing climate. Ndote bena ngire chaga to kire kale. Muna chikoro kwa amatutu. Amatutu. Nyoni gijere jire brown iga. Ndochiroche. Bali bakinete kale mba chimaete. Tano mango to kabiare. Biruma bintu bya karokere. They are not there. They are not there. Akuna squeeze. Yako na Rire ya Ogoonchoreria ya chire seme ngao asibira nyare komenya. Yeah. So Ogoonchoreria Kwe Rire kwaletire binte binge sana. Yeah. Anda kanto tebe na Ogoonchoreria Kwe Rire niko kwaletire obuya mono se kwaletire obubonge. Nigo na tebe na Ogoonchoreria Kwe Rire obuya mbororo no bwe mbororo. Lakini obo na bunda tebe bwa machirikola kana borore obonge. Yes. Kekarosa kolgere goitera so Ogoonchoreria Kwe Rire squeeze chindo cha kamire. Ese bali barenga bakorake.
oroche muna rivagucha oroche rwagucha gochero rwarenga sana chinga kikia motinyo kane wakaroke itoko kalong rain season motinyo nane motinyo komi but squeezy rocho rundo ichora rwata machama kesana wetara no gonjeri Kwe Rire chindo che chance ko kama ko bachi kesana wetara no gonjeri Kwe Rire ebisima naona squeezy ebisima biko kauka machengo barale kuno gonjeri Kwe Rire kwa televinde kabere andake twabere tukurigereria abantu mbate bwango igabana chemete erange ne chindoche ekiongo gonya kiro gonchorera Kwe Rire bwa matike bwate ikiagera emeteria abantu abange karoke na bora bemba manyanga muna bagote emeteri mono mone emetere mebene emetekero Kwe Miringa eucalyptus emeteri Miringa mwe wate mili metambe sana ochinse eko genda sa tambe mono ya musama cyari nande yaticha chinjira kiri ya sama cyari yasoka koro ya so emeteria into atembete ko rogo semia chinga kinyinge sana emeteria along the rivers angena ase chindoche chira na ali angena ase catchment ya ase chindoche chigo soka koro ase chindoche chigo chakera ali catchment areas emeteria ruswe several meters away egere chindoche chitu nyari kora namna chire emeteria abantu ba minto matukaya basimikire emeteye ase wetlands na kitara ase trate chitende chiri ase ese chitende chakabeire squeeze wetlands ese chitende chakabeire asari okora guchikutaja kwanyora nga konyegera swambi ebirubo na swampy places abantu ba minto basimikire Miringa mororo barobo baligere tye Miringa mweri ba kine batumie chinjera bari ba kine Miringa mweri ya asaria ale swambi asare kero na se chitende chiri ase chitende chiri obuya bwa yemborobi amacyari ale chitende na rago so ase gesima imi na rago binya aso ambaka achigochuri ebisima amacyari no rago so achigochuri chindoche amacyari no rago agoso amacyari no rago so achigo kamuna ase gesima garwa kunyere gesima amacyari no rago nyagoso aso ase gesima aba filtered wetera se liraba aso ase gesima kwaya tumia yeah so again amachari ase chitende chiria machari ko yenda ari goro na ora korosia amale amanya kutumune mbura so Miringa mwe ya nyons within a very short time kwanya asali chitende cha kauke asali ahumire asto bwate kurubekrubo nkeyo tende chiri nchiyo so kwanya ronone bintu biri byamenyete gari mbiyo bintu biri chingiti cyare ngoro bintu mali ebyo to biri mbibate faida yayo kwanya rambiyo bintu biri mbiyo biko kaloso payo bono inkikerega korwe erikone kinanko lenda turo Kwe Rire ngore to muchando muno cha story nabe ko nyare kana to injore na to irane muno to aringe kale itorakore itoraga chemeteria Miringa metende yose nemiya metenere to koroka mete ya indigenous trees metenere ya kawaida emiya ogosimeka ase catchment ayo se chindo chigo shakara usala mu the rivers mete muneme kabire nemiya nemete mbali avocado trees na miti ingine ogosimeka lakini Miringa rusi waro yeah so again uko na chakwe mete ngoleta kule climate change ngoleta kule badiliko ya hali yanga kona chakwe mete so tusimeke mete lakini tusimeke mete miya indigenous trees yes ikobona ingane mwamune nteka ne gano kuligera na ki emete Miringa ngona chwere enachwe tomanye ngemete Miringa ere gujikoto kongari obuma sama tukagocha enachwe eriera angena roche along the rivers neriera angena se chindoche chiko chakakoro enachwe neriere ase zombie places ase birubo ne chitende ere nachwe tusimeke mete mengao asawo tusimeke mete mengao kwenye goto kete chingo simeke mekadi metende environment kitoko chokora asobwagale nkiora mentere gore nsemo yogonchore Kwe Rire Ogoonchoreria Kwe Rire ngogenderete na inte ndugate chingenjo torakore tosuye Ogoonchoreria Kwe Rire injera ya mono no gusimeke mete miyeri wenete gusimekwa arari asibwenete gusimekwa
muna wana batebiri miringa muteba se usmekwa ase chitende na ase chindo chichiko chakera na long deriva ase chindo chichiko trimboka gento kera tokorokanga mainstreaming climate change ese chiskuru chito abana baito begeriwe igoro ya environment bamanya batwara masomo ya mazingira chi college chito chiskuru mbalimbali onyene ese chikanisa twegerigwa mangana aya tomanyanga ngibo togena tokora tonyare gusuia ireli guchinja ese kiwango gieto ketoranyare guchinja yes andake imiye county ya Kisii ne kiro nje kwelire kwaretero bupe ase county ya Kisii ese county ya Kisii sakoligera lichindo je chire gusi aba chindo je nabo jira jake elsewhere chiete gusi chavera affected nole jiri je originate jikuru gusi chavera affected chakunirwe chindagera chavera chinke squeeze murakero chire murakero ro monge kobwa una yakabera kale yo chindagera jiko affected dige sali abere like chi insects zitari koboro tukurukami worms na bintu binde ne insect muna mosquitoes chavere chinyinge echinde mbali kolengana no gonjiri kwelire ebinte binge mbali byaletero no gonjiri kwelire ebisima squeeze na bakonyora abantu babegete line chikakigenda ro chaba gosito begete line to chiko chama cheroche chilaini kindambi binde bita kabero ya ukwaletero goetera ne gonjiri kwelire ase tolubune county ya Kisii kubata kano gonjiri kwelire oroche ntora sagi ya andake totatwari muchano no gwendagera gochibosio gaiga osentori ya sabe kubata kano gonjiri kwelire tosa kobangango gwera tole osemio kabiroko to change chingenjo chetu muna togo kora botambi ose to pieve chetu muna togo to menyete to were advice go so semio kumunango batebiga tona cheme togo batebi koraiga mwa to akorabo simekemete Rusia to koraiga igo kisite ko affected lakini tosa kabanga ndoliko wera muna togo se niwa na bataba mbalimbali bali basomerete bintu mbalimbali yana utoko affected mbia mono bona soko ira chinga kichona gusangama na intwe ngagete na twasangira mange na twakwana ira mange igoro yo goncheria kwelire andake ngana ne kwa bate mwele thank you so much baringali binte binke twakwanire ne binge twakona chinse mo chiri chinge nchomono anechi omugusi itawante komanya na amanya na kirire ria retro mo chando gonchero kwelire mo chando kibobwate tari yega gusioko gonchero kwelire ko bwate me chando chinse mo chonsi ensengima gonchero kwelire nigo gokoletu na ebikora biri mwanya bandakora human activities day in day out all over the world again to go kole kana saba songo chinsi chaba songo ke wa affect Kenya ke wa affect Kisii so gonje de kwelire taligen to ke kole kana taligen to ranyale go control ya iweka again de kini go ke ende te ko control is it kerese yeah mbiye mono bono Dr. Ndrisese oyo mon director bono asense mo yelire me county ya Kisii kura serikali ya nene utwasangira mo nali tukoli yale ni matano kwena kwane kwa somiria mange na bako kwa manyira mange kwa Ndizi TV obwansu bo mugusiwe kira bundo tina nkobuto rumuro buli aseri tukoli yale robono ekero bono nko te banambiye mono bali mwensi mwasanga mo na into rumoto moji jumbe China asante sana nyono chikora gachinsa sana na ibere chabono mambia bali ke baitu kuro chinsemo na bako kuro SMS ya mangana mayana mbaga ndete ko robelia bacho kumana liaga ndete gokoleka na chora Ndizi TV na botamba tengra Ndizi TV nsemeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na wiko wana nsemeli ya YouTube na botna na buna Ndizi TV ni so kirabu nongo ko rasedi tukoli yale ro na botambe yetena nenche nkoro ko Vincent Onyancha Ndizi TV, obwansu bw'omugusi.